Après avoir quitté l'ancienne route de Sainte-Maxime et le pont de l'Argence, je me dirige sur la voie longeant l'autoroute pour accéder au parking de la Roquette. Là, un sentier ombragé de chênes liège monte doucement vers la chapelle et les ruines du couvent trinitaire encore debout dans les années 1900. Seule la chapelle avait survécu, mais faute d'entretien et subissant de multitudes dégradations, sa toiture a fini par s'écrouler et offre maintenant une vision de ruine. Je m'attarde sur ce qu'il reste des bâtiments et le puits indispensable pour la communauté des moines qui vivaient là jadis. Je me dirige maintenant vers l'étroit défilé au fond duquel un étrange édifice se termine l'accès. Certainement une petite chapelle transformée en pièce frigo pour les réserves du couvent. J'accède par l'est à la grande cassure appelée jeu de ballon. Cassure due à une faille orientée est-ouest qui met en évidence la nature de la roche. Roche sédimentaire résultant de la dégradation d'une partie de la chaîne hercynienne formée il y a 250 millions d'années à la fin de l'ère primaire. Alors comme on le constate, quand on regarde de près, la roche, en fait, elle est constituée de sable, de sédiments, certainement constituée au fond d'un lac. Et quand on regarde vraiment de près, on se rend compte qu'il y a en fait à l'intérieur de cette espèce de dépôt sédimentaire des blocs de rhyolite. Donc là, c'est vraiment un magma. Et en fait, tout le reste, c'est des sables magmatiques. Hein. C'est pas des poussières, donc je pense pas que ce sont des poussières volcaniques, c'est vraiment d'un sable. Donc en fait, c'est l'érosion de la chaîne hercynienne qui a déposé sur un ancien lac, hein, ou un ancien fond, tous ces sables donc, qui ont été arrachés de la roche magmatique, donc de la chaîne hercynienne, qu'on retrouve par exemple sur Fréjus, Saint-Raphaël, et qui se sont déposés au fond d'un lac qui a été bien sûr avec les mouvements de la plaque tectonique qui ont été remontés, qui se sont fissurés, et maintenant ça fait ce joli canyon. Cette roche détritique est un ancien fond marin, accumulant 100 millions d'années de dépôt et soulevé par les plissements de terrain, entraînant la formation du rocher de Roquebrune. Une autre faille, parallèle et plus étroite entaille la roche. Il s'agit du Saint-Trou, avec un passage souterrain étroit et sombre. Sur cette portion de roche, on voit bien les strates formées par les dépôts sédimentaires et l'inclusion de blocs plus grossiers résultant de la destruction
du massif. Et là on voit bien les strates avec les joints de stratification. Après la traversée du jeu de ballon, je quitte le sous-bois pour monter sur la partie ouest, bien dégagée et surplombant l'autoroute. Ici, les pluies nombreuses du mois de mai ont favorisé la pousse de nombreuses fleurs. Lavande papillon, collicotum épineux, pâquerette, bouton d'or, cystes et bien d'autres espèces. Cette fois mes pas me mènent sur la partie nord supérieure de la faille. Je domine le passage du jeu de ballon et le contourne par l'ouest pour redescendre par une partie difficile menant à la sortie du Saint-Trou. Durant la descente, je visite plusieurs failles plus ou moins profondes. Le seul point négatif de cette balade est le bourdonnement constant des véhicules circulant sur l'autoroute. Même les oiseaux ne s'entendent plus chanter. Pour un court instant et pour le plaisir des oreilles, je recrée une ambiance nature sans bruit de fond.
La partie sud du rocher est encombrée de gros blocs formant des voûtes, ayant servi d'abri sous roche au néolithique moyen, à l'âge du bronze, du fer et à plusieurs reprises d'abri dans les périodes troubles de l'histoire de la Provence. Cette balade n'est qu'une petite partie du massif qui compte bien d'autres sentiers plus ou moins bien marqués, et cela est tant mieux. Car comme ne le montrent pas ces images, la surfréquentation par une population non respectueuse en général apporte bien des dégradations, déchets divers et variés, bouteilles de verre, blocs rocheux tagués, etc., etc. Et comme le dit la sagesse populaire, pour vivre heureux, vivons cachés.